Kua hinga te kapa takiwhitu o Aotearoa i a Whītī i te whiringa toa o te whakataetae IRB i Las Vegas. Kei a Raniera Harrison ngā piki me ngā heke o taua tākaro. Here they come! He tīmatatanga pai mā te kapa Ōpango takiwhitu kia eke ai rātou ki tēnei whiringa toa, heoi kua patua nei rātou e ngā wharanga e toru, ka mutu i puta tonu nei te kapa punua hei kakari atu ki a Whītī i te ahiahi tonu nei. So away we go in the final. Me te aha mō te kapa o te kāinga, nā wai i hē, kātahi ka hē kē rawa atu. And it's the little man in the big moment. Nō te waewae parahutihuti o Whītī nō Jerry Tūwai te mataika, e rua ōna piro i ngā miniti e rua. Two for Tūwai! He 21 ki te kore i te wehenga rua, i te kimikimi noiho te kapa takiwhitu, ā, i tae mai i te āhua Jack Goodhue o Te Tai Tokerau e whai piro ana kia whakamāuru ake ai te patunga mai o Whītī. Jack Goodhue. Ā, i hau tonu te rongo toa a Whītī. Two for Kunatani. He whai pironga 60 mita te roa kia kumea mai anō te mana o te kēmu, nō Joe Webber o Waikato te whiwhi nui i raro i te pou whai piro. And New Zealand have a moment. Heoi e kore tēnei e tutuki i te hiahia. And. He kitenga e ngau kino nei i ngā tama toa o te kāinga kia tae rā anō atu ki te wāhanga tuaono o te tau ki Hong Kong a tērā marama. Rānira Harrison, Te Karere.